Akwate visa yake ĩndĩ yaonany'a mwanamuziki witũ. Nĩngwĩie kana kĩla Wakatano, kĩla Friday, kuma mwendonĩ wa saa 4 mpaka mwendonĩ wa saa 6 twĩthĩawa na mwanamuziki Mũvyati wa Ngoma. Kwoou ĩndĩ ũmũnthĩ twĩ na mwanamuziki Esther Mwende Kĩvutini Stars. Na nũseo ĩndĩ ithyonthe, ithyonthe tũke nthĩnĩ wa Facebook twasye, "Karibu sana Kĩvutini Stars." Kĩla mũndũ onthe andĩka ũu tu. Imagine no kũandĩka nĩ mana. Kwani kũandĩka nĩ mana ĩ? Vai kwĩw'ĩa kwĩw'ĩthyo. Andĩka nthĩnĩ wa Facebook, Kĩvutini, karibu sana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Nũndũ nĩwe mwini wa kelĩ kuma kwĩla tambĩĩsye show ĩno yitũ ĩndĩ. Nĩwe mwini wa kelĩ. Twambĩĩe na Tawa Stars. Na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩna kameni ketawa ĩndĩ Kĩvutini. Na Kĩvutini ti mbandi ĩkwĩana. Hapana. Ĩĩ, ona yu ti upcoming. Pawe upcoming va? Yes. Pamini ngo na mbinie mbaithi, na namanya no ninyu winete. Kusema kweli na mbinie. Akia ngite mukenga manzo na nanye. Ningi na ithukizio ndo ambite. Na ithukizio ne ni tinambite we na ingite wathi. Lakini ne ithukizio ne thia kabisa mwana usu ninyu andina. Hey, upcoming niwe. Anezi upcoming niwe. Live akia ngai. Neka masabu ne be show nanga nezile bandu. Ewe, anethia mwana usu na wete neza bio kusema kweli ngaasya kana indi ningwenda kashoka upcoming. Anaizi upcoming ni jau, upcoming niwe. Anyway, ndio mitamboni tena ke mundu Kĩvutini Stars, na yeba ambi mitamboni ya Mũtongoi TV. Na indi, karibu sana mwana. Igwara. Nĩ mũvea. Uri Kĩvutini? Chiwosu. Indi kwa pindukie. No kwĩkasa. Mbona wĩna mũtwe wa kavyũ? Yaani, mbona kwa ile sio ni nini? We. Ila ndau. Pengine zai. Pengine zai. Mazunia ma mizini. Mazunia ma mizini mwana mekelele mingi muno we zai. Who guys are you? Mwana ndi muzi. So ndi muzeuvye. Nĩũkũlya wĩ awili wala nũie TV-nĩ? Nĩthĩawa nĩlyu. Kweli? Kwani ũla takomanĩte nawe, kwanza ĩvinda ĩsu sya sukulu. Silyu, na ndamĩtĩni kuma Otete na mwana wakwa ndakwĩa na ĩvinda yĩu nakwĩa mũzaele mũno. No, the same. Ĩvinda ĩsu naĩ mũchapu, nũ nekalaa kijiji, oyu nekalaa estate. Ai. Kalaa Green Park Estate, ĩtina. Kwani we mũliolo? Eh? Kĩvutini niwe. Kĩũtinya ũsu. Mwana Kĩvutini niwe baza kiangi. Nezi. Before nambe, unu, takuna sio kwa Mũsenzeli kutuetha. So, naizi, ano no makura Mũsenzeli. Sana sana kwanza Kĩvutini. Ĩla kwete Mũsenzeli ĩvinda yĩu nasya Mũsenzeli, nĩ lazima mũndũ ũmwe. Ũla umile Mũsenzeli nĩ mwĩte. Kĩvutini nĩ umile Mũsenzeli ndina. Ake nĩ umile Mũsenzeli. Na ĩndĩ enda kũthecha. Thecha. Nakũnie the same date and the same month. Kana ngwe naku. Kwani Mũsenzeli takũnire ndĩ? Ĩvinda. 2021. Mwei wa kyaũ? Wa 10. Serious? Janara. Kĩvutini? Same date, same month. Ĩndĩ mwana naku ndina memory. Ũsu ndĩtwa nyota. Nakia, mwana thĩna, mwana. Nĩngũlilikana. Kĩvutini na mwana nilio kweli? Eh? Ngũlilikana. No, mberekela. Yaani naw'a, ile kasanga. Izi ndio support ya Arsenal. Ndio Arsenal yasinda kĩndũ. Yo Arsenal ya educate timu nene. Ĩla nĩ kũsinda timu syonthe. So, ĩno nona ndi zindwa ka, moza takamana kake, kamera yakwa. Ketwa Kasanga. Anyway, predict wetwa Kasanga anyway. Ndi kũmoza, nĩ mwĩ wake anyway, na nĩ mũndũ wakwa. Na nĩ shabiki mũnene mũno vyũ wa Manchester United. Kwa hiyo ende, wa timu ĩva? Nĩ wa timu ya adui yaku. Wĩthukĩĩsye mũlĩ ũyu. Nĩ wa Chelsea, kwani wenda nĩle timu, nũndũ Hapana, tatamu. Timu ici nĩ mũgetosa kuwa ĩ. Mũndũ akathĩna ũkethĩa. Ima Klopp nũsu sema lazima wekore rĩu. Kĩndũ kya mbee, ndi support ya, ndi fan as such wa mũvĩla, nũndũ ve kĩndũ kyethĩiwe nĩ Taita. Nĩ sukulu na ĩ fan sana wa Chelsea. Nĩ fan kwasoma. Nzomete ngasoma mathangũ ma mũno. Wasoma mathangũ ma mũno. Kensot. So, wasoma sukulu we? Nasomea sukulu yetwa Canon Kituri, Veruga, Wundanyi, Taita. Ai. Usomete u? Ku ai secondary. Kuna Kiswahili, ila Kiswahili nakwambia, yani, babu, yani, ushanielewa, yani. Asante, kwa sindamana. Babu zangu tu. Manatu. Yeah. Sia kamera ka. Nini ukule, Kiswahili kwa nukise na zayo? Kiswahili nikisi. Ije tu mine zaidi ya pesa mwa ziende buku. Buku la ni kitu. Andika mabuku ana. Mabuku kandika unaweza, Kĩvutini. Pages ziana? Ai, more than 32 pages. Kĩsũngũ kĩthei. Ti Kĩswahili, Kĩsũngũ. Ai. Nĩ Kĩvũtene kwa ndonzanĩsya we. Ĩka Kĩswahili Kĩsũngũ. Kĩsũngũ. Kĩvũtene nĩ miwani ĩsu. Tũkwone nesa yu. Ni. Nĩ ũili ũyu. Ũsu nĩ wa Kĩvũtene Stars. Ĩvuku ĩĩ, naona Ken Walibora. Aya nĩ kĩvuku na ĩko na visa wake maybe kana wĩthĩa ve mavisa maikĩtwe. No waike visa. Ona ĩvuku ĩsu yeka kũla nũndũ wa one two. Ndinavikia. Kũla visa, nguno kũla nĩ. Ĩvuku ĩsu ngũkwete ĩvo, naandĩkĩte. Ya Kĩsũngũ. Ya Kĩsũngũ kĩthei. Ya mbee ĩtwa Chain of Love. Chain of Love. Ve tũla tũdemu wendaa wĩ sukulu. Ĩĩ. Inatũtongosaa na ĩvuku. Wow. Ngũkwandĩkĩa ĩvuku ta valũa. Kũsoma ũkwĩthĩa mwana ũsu nũmbendete. Chain of Love. Na ya kelĩ yetawa Zero to Hero. Eh? Zero to Hero. Oh, Zero to Hero. Yena yani kuma nthĩ mpaka nyama. Ĩĩ, part 1 na part 2. Wow. Yeah. Wewe Kĩvũtene yu? Ũsu ya Kĩvũtene. Sabi wa ndani endĩ na mitamboni kabisa kwa kũrora mũlolongo. Na ambĩa endaa Kĩvũtene alike. Ena mũna wĩtwa nĩ Potũi. Imagine jamaa wĩtwa nĩ Potũi tu. Ambe enda Kĩvũtene alike nthĩ ya mitamboni. Na ini wao nĩ walika. Nĩkũlya kweli, kusema kweli, mavuku nĩwĩsĩ kuandĩka? Mavuku naandĩkĩte nũndũ ona wethukĩĩsya mbathi syaku ila naandĩkaa sya mũndũ ũkwĩvundĩsya. Kĩvũtene ndomanya ĩ. Yeah. Kwandĩka ĩvuku secret ya ĩ. Okay. Kũu nĩwĩsĩ wako, whatever. Monthe. Form 4 minie, form 4 minie. Naminĩte, naĩle kwĩthĩa form 4 naminie 2010. Nũndũ nyie class 8 neekĩte 06. Na nekala myaka ĩna nza. Nũndũ wa kũkosa school fees. Nũndũ wa kũasũ. Na nekala nookie ũlika 2011. Ambapo yu katika 2011 isu ngĩlika form 1, na nasyokete class 8. Okay, that is 2010. Yeah, yeah, nĩngwelewa, nĩngwelewa. No kana navĩta mũno neetwa Utumishi Academy. Ĩ, ndizi nĩ side syake. Ũkete marks mena? Ũkete marks mena? Naĩ na 388 marks. Yeah. Kwata kwakwa. Ĩndĩ waseta. Yeah. 388, ũtelete marks elĩ, ũvike marks 12. 12. Ũvike maana. Nũndũ wa nsindĩte aĩ na 403. Kenya nima. Yeah. Ti Kenya nima. Sukulu ĩsu yaĩ sukulu yaĩ sawa. Kĩvũtene kwani nĩ mũthũku ata? Nyie nĩ sukulu yetwa nyie nĩtambwĩte. Primary yetwa? Primary yetwa Kĩvũtene Primary. Kĩvũtene nĩ va? Kĩvũtene nĩ wavika. Ngotambĩe, kwanza yu tambĩe nesa yu. Okay. Yeah. Kĩvũtene nĩ va? Kĩvũtene nĩ wana wavika Kitui. Ũvike Nzambani. Ũtie lelũ wothi na Ĩnyũ. Ĩĩ. Kũu nĩsĩ nũkwĩsĩ. Ĩnyũ nĩ ũlika na lelũ wothi Mbitinĩ. Ĩĩ. Wavika vandũ vetawa Kanzau. Ũthee na lelũ wa vandũ vetawa Kanduti. Ũthea Kĩvũtene. Mwana wa vau. Kũu MCA. MCA wakwa etawa Vuthi. Ngovi. Kana wewe. Ngovi. Ĩĩ, nĩsĩ ĩvinda ĩsu taĩ na kaũ naku, nũndũ we waĩ na Ngovi nakwa naĩ na Kalelo. Kalelo. Itaĩ na kaũ ĩvinda ĩsu, lakini yani Mwene Lama Lodge. Ĩĩ, Mwene Lama Lodge, yeah. Wewe wa Mwene Lama? Nyie nĩ wa Mwene Lama. Up to date. Si up to date. Yeah. Up to few days ago. Nĩngĩ ata yu nĩngĩ? Ningĩ anambie ndekũũngama. Nyie namũo kũsupport mũndũ. Amwekala nthĩ. Tito. Onakwa nyie mwene mũlio. 2027 ndikongama. Ei, ndikongama ngai. Eh? Ndikongama ngai, ekala nthĩ. Siasa syĩ kaũ. Ekala nthĩ. Siasa syĩ kaũ. Ekala nthĩ. Nĩnavangĩte. Anyway, Kĩvũtene kũu kũkuvĩ nĩ Kĩtui kĩĩ vakuvĩ na Ĩnyũ, tiw'o? Ĩĩ, vakuvĩ na Ĩnyũ. Na uma Ĩnyũ nĩwendaa Sombe? Ĩĩ, wauma Ĩnyũ wendaa Sombe. Yu wĩ Ĩnyũ yu, ũtialelwa Isombe, wĩtonya na wakwa matatũ na Mbitinĩ. No mwĩtĩka? Yu nĩwavĩta Sombe. Sombe yĩ Mwingĩ kana yĩva? Sombe yo Kitui. Kitui, yeah. Lakini Kĩkamba kyenyu, lakini Kĩkamba kyenyu kĩvikĩte vandũ kĩtengelo kya hivi. Kwitũ nĩ Sombe. Sa, mũndũ ngũlya atĩ kwitũ nĩ kuma. Kĩkamba kyakwa nĩsĩ nĩkyavulanile. Nũndũ nye mũno mũno nĩkalĩte Mombasa na town. Yu mũsyĩ. Ona tũlelũ twa vaa lelũ numa Masakũ wa mũnyũ ndisĩ kyũtũnzangaa nũndũ ndiekalĩte mũsyĩ mũno. Yaani we kijana wa Mombasani wewe? Eh? Wewe kijana wa Mombasani wewe? Mi kijana wa Mombasani. Mimi nimetoka bara, si ndio? Wewe ni mtoka bara. Ulienda Shanzu? Shanzu huko nimetembea. But sikufika kwa Mackenzie. So, okay. Shakahola huko. So, primary wasomea Kĩvũtĩnĩ? Ĩĩ, nasomea Kĩvũtĩnĩ. Mĩkalĩle yaku, ndino welo wathi. Nenda tũke va ĩvukunĩ. Ũndũ ĩvuku ĩ, nenda mana ĩvuku ndo ta make sure kana wandĩke ĩvuku ya mina vika 32 pages and above, you know, above, yeah. Kama 48 ama nini, hizo. Yeah. Kwandĩka ĩvuku wa kulikile ndi. Ũtungi. Nzuri ndo ũtungi, usanii. Nye ũsanii wandikĩte no tene, o myaka yona vu. Nũndũ wa kũla kwĩw'a wathi wa Kĩmangũ winĩtwe ũkua. Na mbaika, who's your mentor in kwanĩka mavuku? Tũkatũka Kĩmangũnĩ. Kwanĩka mavuku mentor. Ndisa kũkenga. Nje wasomie, nje wonie wewe kwandĩka. Mentor wakwa mavuku nĩ mademu. Nyie naandĩkaa ngĩ kufurahisha demu. Ngandĩka novel isu ya Chain of Love. Chain of Love. Wandĩkie wĩ primary? Naĩ form 2. That is 2012. Wandĩka ĩvuku nesa yu? Yeah. Naandĩka, that is, naandĩkĩa kelĩtu. Wethĩa kelĩtu ku, naĩ vata ako, ti form 2. 2022, 2012. 2012 kwaĩ ĩvuku yetawa River Between, right? That is, na ilitolewa tukiwa form 3. Yeah. Ndio tukaletewa vitu zingine, the River and the Source. River and the Source, yeah. Kwa hiyo River Between wasomie we? Ĩĩ, namĩsomie, lakini namĩsoma hapo ndio. Na ĩndĩ yetawa Caucasian Chalk Circle. Yeah, Caucasian Circle. Kina Samson, sijui Sam, sijui Simeon, vitu kama hizo. Na Shashava. Shashava, yeah, of course. Na Grusha Fernandez. Now, nenda manya, nĩ kyaũ nĩwetha wonie syĩndũ isu syĩthĩwa kwandĩkwa mavukunĩ asu ũkasũanĩa, "Ah, wacha niandike sasa hii yangu." Nĩ kyaũ wosie mavuku ũkasũanĩa, no wandĩke ĩvuku? Nye nĩwĩsĩ nakwelesya ũkweli nakwa yu, kwandĩka kwakwa ĩvuku ya mbee. Mĩlĩo. Kwandĩka ĩvuku ya mbee. Nĩ mĩlĩo. Naandĩkie, na noosie yaĩ ĩvuku ya A4, naandĩkaa valũa. Kwa Naandĩkĩaa kelĩtu valũa. Ĩndĩ kĩsũngũ kyu kĩ sawa vyũ, kĩsũngũ kĩseo nesa vyũ. Mbuku ĩsu ngwakwete very fresh. Na yu wethĩa, namwandĩkĩa valũa ambĩa, "Unanidanganya." Enda ĩ story yonthe ũndũ ile. No namwĩie no inyie waku, ndyaĩ na mũndemu ũngĩ, nĩambĩa. Enda ũmbelesye kĩla kyatumie syomana na ndemu wambe. Yu nambĩa ũtũnga story va. Ĩtina. Vau mũlĩonĩ. Ĩĩ, vu mũlĩonĩ. Ina, vu katika kuelezea. Juu na mũndũ awele buku. Asomela valũa embea, "Continue. Endelea hiyo story." Continue. Endelea, continue. Oh. Sasa. Yeah. Waandĩka ĩngĩ wasya, "Ĩ, nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi." Yeah. Akakwĩa, "Ehe." Ehe, ehe, endelea. Continue. Aika koma. Continue, yeah. Ũũ nĩwona ĩthĩ nĩandĩkie ĩvuku, ndia. Ũte mwana wa rosi wa nake. Kana nake. Ai mũseo. Ai mũlĩo. Ai mũlĩo. Ai mũlĩo, lakini kwa rosi mwana mũndũ ũkethĩa mũndũ nakuo rosi. Nĩsyo ai mũlĩo tuo. Na in fact, naĩ form 2 nake form 3. Ĩĩ. Aĩ mbee wakwa. Kũu, yeye no ũla ũvĩsĩ tu wa sukulu tu. Kwani kwĩtha mbee waku kũmaanisha mbona nye? Ni sawa. Ndikwenda kueleza. Ĩĩ. Kakiarĩra maũndũ me sawa kabisa nthĩnĩ wa mĩtambonĩ, ĩndĩ Kĩtengela maũndũ me fiti kabisa. Mũndũ ĩndĩ fellow, nĩ mĩtambonĩ maũndũ me mbee, ĩndĩ maũndũ me fiti, mũtũngĩĩe sana, tũtũngĩĩe, by the way. Kalwaki John akambĩa kũndũ kwĩtawa ĩndĩ Tang'ai, Ĩkũtha, maũndũ me fiti. Ĩkũtha nĩ kĩndũ Kitui? Ĩĩ, Kitui nĩ Ĩkũtha. Kitui kyenyu kĩva? East, kana kyaũ? Yu ma Mbitini. Kĩta kyaũ? Kitui kũtekele. Kitui, yetu nĩ Kitui East, I think. East. East. Ĩĩ, nĩ East. East. Na wĩthĩa bado naku Ĩkũtha. Ũtonyete mpaka Ĩkũtha ũkatonya. Kitui kĩnene kyaĩle kwa nyuma atatũ. Watie ĩmwe. Na ana. Yeah, of course, ana. Teta Sele na kamendi, maũndũ metawa Fabian. Ta, Kĩamba Kase, asante sana. Maũndũ metawa ĩndĩ Mwoki, Julius Kasioke, nthĩna mĩtambonĩ kabisa. Titus Ellen, nthĩna mĩtambonĩ kabisa. Azina shambiki ila syombĩa ĩndĩ, twĩ nthĩna mĩtambonĩ kabisa, nthĩna mĩtambonĩ ĩndĩ ya Mũtongoi TV. Naivasha maũndũ me sawa, mũndũ ĩ Charles Kyalo, kana ĩndĩ Charles wa Kyalo. Kaloki John akambĩa ĩndĩ, vala mũndũ ĩndĩ Ĩkũtha, Tang'ai, maũndũ me sawa. O Mandilei. Izo Mandilei. Asu no me ala tambĩe ĩmwe. Wa Mandilei. Wa Mandilei, yeah. So, nĩsyokete vaa ĩvukunĩ. Ndiweza kũminana naku ĩvukunĩ. Nũndũ nenda manya ĩvuku ndĩyasavĩte, ndisonga na mbee, tũkelanye ĩũlũ wa wathinĩ. Kũsa kũtunga, ũtungi waku ĩvuku nĩwatumie watetheesya mũno vyũ kũmanya kana no ũtunge wathi. Ii katika ũtungi wa ĩvukunĩ, ĩla nookie ĩvuku ĩsu yuma, na nona andũ nĩmayenda. Yeah. Yu nĩnookie nayũnga na kwaya yaĩ kwa vandũ vetwa AIC Veruga. Ku nĩ Taita yu. Kwaya? Kwaya yu. O Veruga? Ĩĩ. Na nooka yu, nainĩina namo neina, yu neethĩa nĩngwona ve vandũ me less kwa kũtunganĩ. Yu nalika kũmatungĩa nyaũ. Au kũlĩ kũlyo. Yeah. Numa Kĩvũtĩnĩ. Au Kĩvũtĩnĩ and Taita. Yu Kĩvũtĩnĩ na Taita. Numa Kĩvũtĩnĩ primary, that is 06. Naendie Mwambasa kwa ĩthakwa. Wathũkũmaa o katukanĩ, nũtaketwa katuka. Mũlĩo. Nũndũ wa mũlĩo. Nathũkũmaa ngavu, vu yu nĩ vu ndukanĩ, nĩnakũnie mwaka na kĩndũ. Voka ve mwalimũ wasomethasya ka sukulu kaĩ vandũ. Oka angũlye, "Mbona kijana naona uko mdogo, huendangi shule na kupatanga hapa kwa duka?" Exactly. Namwelezya story yakwa, na athi. Oka ĩngĩ, ambĩa, "Babako ako wapi?" Wethĩa nũkũka emũkosa. Ĩla wamwĩthĩie amwĩa, "Huyu kijana wako, wacha tumjaribu." Ĩtyo nasyokie sukulu 09. Wĩna passion ya kilasinĩ? Wĩna passion ya kilasinĩ, nũndũ Vyũ, vyũ. Ũkethe, ũkenye nalea sukulu, walea sukulu. Ndyalea sukulu. Ndyalea. Iko ndasya kwanza ndienda. Kwanza wewe mũkomo kana kwĩ kũlũngwa, wewe kũlũngwa kana kũlengwa. Ngumwĩta kũlengwa tu. Ndyalea sukulu. Mwasya ata inyuĩ? Kũlũngwa. Mwasya au? Ĩĩ. Vala wĩthĩaa ĩ, mwalimũ nĩwoka. Nye, ngeke kola sukulu. Ngeke yelo. Ve mwalimũ wetwa Mister Ndivo. Watũvũaa na duster ĩla ovutu, Mister Mbuvi, etwa Mister Mbuvi. Ĩĩ. Nũene duster? Nĩkesĩ, nĩkesĩ vo. Mwana watũvũaa nayo mũtwe, nũndũ wa hesabu, lakini ndyakola sukulu ĩvinda ĩsu, kũu no. Ĩsomo yaku ĩla wendete mũno yĩva? Ĩsomo yakwa ĩla nendete mũno nĩ history, business na mathematics. Wow. Yeah. Ai, kama hesabu na. Ai, kwendete na hesabu, wandĩka hesabu na kwa na ngavyo. Nĩ flow ya. Nũndũ ũtene hesabu ya maisha. Ai, ndĩsovika Mũtongoi. Kũtala mbesa wewe ndo. Maisha. Ũtene hesabu ya maisha ndĩsovika Mũtongoi TV kamũtavya. Wende hesabu, bro. Nezi Kĩsũngũ na Kĩswahili mũno vyũ. Na mbona wandĩke novel na kĩna na Kĩsũngũ na Kĩswahili, ndae. Ama Nĩsĩ ve syĩndũ syoka automatic. Nyie tita Kiswahili. Naĩ na primary, naĩ na marks almost no A, nũndũ 84 ti A. Ĩĩ. Ĩsu ĩ primary. Nasoma, yu 8 ĩsu ngwĩka ya kwosa A Kiswahili, naĩ na Aswahili na maisĩ Kiswahili. Oh, yeah. Ya Aswahili maisĩ Kiswahili kya kũsoma. Ĩĩ, lakini ĩsu kũneena, yeah, na mavũa. Natongosya. Yeah. Kũu navĩtie. Kĩsũngũ ve mwana tũkwĩsa ũkwetwa vaa mbosi wakwa ũmũnthĩ. Kĩsũngũ no nake no ngũsĩ. Nyie namasomathasya Kĩsũngũ bado. Ĩĩ. Twĩ form four. Kũu wĩkĩtwa nena sila ĩ, sila ĩ automatic. Isu nũkwetiwa. Isu nĩ syĩndũ nĩ na ũshahidi ndonya kwete mũndũ vaa kwa confess. Isu maiva waswagĩlĩie mũno vyũ. Ngevata chemistry nũndũ wa mole concept. Na ngwĩre kĩndũ. Yeah. Naswagĩlĩie na hesabu na nini, na biology. Biology nĩ kĩvu. Kĩla kyanzinda nĩ chemistry. Yaĩ ngumu nũndũ nake mwalimũ ũla watũsomethasya kĩ chemistry. Nĩwatũmisye na yaĩ ngumu nũndũ aneenaa Kĩsũngũ kingĩ na ma chemicals maingĩ, ũkwĩthĩa nĩ ma 3 plus, ũkwĩthĩa enda isu ndyakwatасya. Wĩsĩ kana ũinaa wathi, ũkandwaa nthĩnĩ kwa, yaani wathi ũinaa wathi we yu mwene we. Wĩa ũsu w'onthe ũkathela kuma mũtwenĩ, nĩ sawa? Kwa brain. Yeah. Ũkathela vaa nthĩnĩ wa esophagus. Ũkathi nthĩnĩ wa smooth endoplasmic reticulum. No, sawa, na kati sawa, ni kana ĩvangĩtwa ibisha, wala ndo kunezi. Simba yo. Lakini ndo kunezi. Ina leo ni Stone yani. Imagine wathi we, wathi mwene brain. Ũkĩthela vaa kwa trachea. Abdomen yakwa. Ũkananga abdomen yakwa na ĩndĩ wĩthi kwa vandũ vetawa smooth endoplasmic reticulum. Yeah. Ei, mwana ũyũ, anyway, nĩ term ĩsu ya biology nĩ yalikĩlwa mwananĩ ũsu. Anyway, masomo nĩ kũu waĩ sawa. Nye masomo, nye kusema ukweli, naĩ sawa na naĩ mũvitu. Naĩ mũvitu nĩ Mpaka high school. High school nye naĩ mũvitu, naĩ na B. Yeah? Naĩ mũvitu. Ai, B. Naĩ mũvitu. Ĩndĩ wĩ mbana. Nũngwĩa atĩ, nĩtinena syĩndũ syĩna evidence. Nye nĩminie form 4 Kaluva Secondary School. Eh? Ka? Kaluva. Saint Lawrence Kaluva Secondary School. Kaluva ni wapi sasa na yeye? School ĩla ĩtina wake nyũmba ĩla yakĩtwe nĩ aosa ma mũla ĩnĩtwevusya ungu. Pa. So, Nzangathi. So, kwa hivyo, yani, pa? Wa Nzangathi. Oh. Ĩĩ. Nzangathi, Nzangathi nĩ va? Nzangathi nĩ uma Nzambani. Oh. Wendete Mbitini. Kumbe waisi kuma Mombasa na Taveta, huko kote. Yu story ya kuma Mombasa nye na nũmĩtwe nĩ G. Nũĩsĩ kĩla ĩtwa capital G. Wekiaga, you know, oh, wakwata G. Ĩĩ, nakũniwe G nĩ Taita na ndi regret ya kũnwa G. Nũndũ G nakũniwe nũndũ wa vaĩ na harusi yaĩ vandũ na Margaret Kenyatta ĩvu na vaĩ na wathi. Na wethĩa ĩmwe ya wathi nĩ sukulu nĩ ya mbiũlika wethĩa yu. Natoloka sukulu. Ĩla natolokile ya mbee, anafunzi moka mew'a, "Hey, huyo kijana aliperform huko, ilikuwa poa." Syana syonthe syakĩla ũnĩ wake, syonthe sukulu. Yu ĩla mookie mekũlya, "Ulitoroka shule juu ya nini?" Juu ya top C. By the way, syĩtwa yakwa nĩ Top C Junior. Juu ya Top C, juu ya Top C. Ĩla mwalimũ ambĩtie ambĩa, "Nethwa no ũtolokye syana syonthe sukulu." Then we Kũu wĩna syĩtwa ĩngĩ ĩtwa Top C bado? Yeah, nĩtwa Top C Junior. Eh? Nĩtwa Top C Junior Musa. Kwambĩĩa ĩngĩ, Kĩvutini Stars, ĩla ĩngĩ ĩsu naiva. Ũyũ na Kĩkamba we? Nyamai. Kĩkamba. Nyamai. Nyamai. Yeah. Kiswahili, nini Kizungu ĩtawa ata? Charles. Charles. Charles Nyamai Mumo. Charles Nyamai wa Mumo. Yeah. Aha. Your father nĩwetĩkĩlile ũsome high school? Nĩnĩwetĩkĩlile, nĩwang'ang'anie. Nĩkakwetwa mumo eva Lunga Lunga. Kuno wochito? Ai, e live. Yeah. Hai, esi e live. Nĩ mũleo? Nĩ mũleo. Ũsu kwanza yu evata mbathi syakwa vyũ, ona ringtone ũkamũkũnĩa. Ĩĩ. Nĩ mũleo. Wow. Yeah. Tũsonga na mbee ĩndĩ, yeah, tambe ĩndĩ, tume mavukunĩ, tume masomonĩ, kĩla nĩ kyonthe ĩndĩ. Thimũ ya wathi yaumie ata? Wonie kyaũ ũsonee kana no wine? Imwe ya wathi. Ũwatuka Top C. Top C, Top C ĩlĩ kĩta ĩsyĩtwa ve mũndũ wetawa Ray C. Yu, Ray C, Ray C ĩlĩ kĩta Ray C kaina weza mũno vyũ. I think would drive hapo, si ndio? Ĩsyĩtwa ya Top C umanie na mwini wa Tanzania wĩtawa Top C. Ũinĩte Ulofa. Sababu ya ulofa. Oh, yeah. Yeah. Then nikiwa Taita, wajua Taita ni Waswahili wanapenda nyimbo za bongo. Sasa mi niko huko nimepata mbathi sya Top C. So nikawa nimezicram. Wow. Kwa hivyo sasa kuna times Top C alikuja sasa na Christina Shusho wakati za kampeni za mheshimiwa wetu wa Mndegu, Tibu Ndani. Ĩla wookie kampeni isu, wethĩa wanafunzi wote wako hapo. Top C apande juu ya stage, na mi si Top C, na Top C original wako hapo. Yu mwana ũsu akũlya ũla wĩtawa Top C vano, nĩnongama, nĩna wathi wakwa ũmosi wa Ulofa. Kũu, ani. Kũu wĩsĩ wina w'onthe we? Ĩĩ, nĩsĩ tene 20. Ĩĩ, ngwelewa, lakini we wina w'onthe we wina. Yu okazi yu, we nimekubandika jina ya Top C Junior. Ũndũ naina wathi wa Jose Chameleone w'onthe. Pete ya harusi ninayo kidole. Sawa. Nilikupenda my baby, sorry. So, yeah, anyway, wina wathi wa Top C. Top C. Hapo nikabandikwa jina ya Top C. Kwa hivyo nikiwa Taita nikarekodi ngoma moja ya gospel ilikuwa inaitwa Identified. Kuendea kaseti yenyewe Wina gospel? Kuendea kaseti nikaambiwa studio ilichomeka, sikupata kaseti yenyewe. Kwa hivyo unakuwa unaambia watu nirekodi wimbo. Nilirekodia Voi. Wĩ wathi wĩ form? Kana that is form 2. Form 2 bado. Wakũna wathi wĩ form 2? Ti form 2. Form. Waende anu ushikite biũ? Ni biũ. Can I ask you? Mwitha msanii school, eh? Ve jamaa wetawa Brian Maingo. Na e mentor wakwa. Asomea Kumeni Boys na tusomea Mwaini Primary School, Mwaini Secondary School. Na nĩwashikĩte mũno vyũ, nĩ DJ mkali sana. Ai DJ na high school. Now, how, wĩ school waile kwĩtha wai kĩla mũndũ wonthe nũkwene. Ĩ, kĩla mũndũ nũkwene, alafu yu wethĩa. Wezi nasomete bado Coast Region. Yeah, yeah. Unapata watu wengi wenye tulisoma nao walidepostiwa, waliturushwa the same shule tu ziko hapo around. Kwa hivyo, yeah. Yu woka wethĩa, pe mwana wetwa Grandon Samboja, governor. Yeah. Akakuwa pe kanisa woka, wĩtwa ACK Veruga. Kũu andũ onthe ma area ĩsu ya Veruga moka va ACK Veruga. Kũu wethĩa yu nĩ ta mũkutano wa mheshimiwa. Weetwa mbee. Yu wethĩa nĩ perform ya, ithe ti perform ta andũ ma sukulu, ti ila nyingĩ ũvĩsĩ wa sukulu. Lakini perform ya congregation nene. Wĩsĩtwa yu yambe ũgrow. Wethĩa yu. Wow. Mtu mmoja, mtu akisimama stage anaambiwa Top C akuje aimbe. Yu nĩvo naethĩa na passion ya wathi. Kũu wĩ na mafans ingĩ mũno vyũ ĩvinda yĩu. Ĩĩ, yu naĩ na mafans. Fans kabisa, wĩ na fan base nene mũno vyũ. Coast kila mahali, na hiyo time na novel niliuza. Yu nasikia yu Top C ameandika kitabu, nauza. Top C ameandika kitabu, nauza. Can I ask you something? Yeah. Okay, ngũnonge tena kidogo. Yeah. Twisoma River and River Between, eh? Yeah. Yeah, Ngũgĩ wa Thiong'o. Ya kina Nĩwethaa wĩkwata i nini mũno vyũ. Nĩwashika, nĩwashika, ĩvinda ya The River Between. Kana River the Source, of course. Kwa kwanza kĩndũ kĩrĩa, the reason why sikuwa nashughulika juu nilikuwa na machungu na wanafunzi wote wenye walikuwa wanafanya hizo vitabu juu nilikuwa najisema ningekuwa nishafanya form 4 hii mwaka. Kuma, oh, yeah, yu naĩ na machungu, ndiasomaa tũvuku tu. Lakini la, okay, yavika form 3, ethĩa nĩ compulsory. Toka The River and the Source, The Caucasian Chalk Circle, Caucasian Chalk Circle, yeah. Sijui nini. Yu na twĩka si. Ngera Kabugi. Oh, mani, River, etawa nyau, etawa kaendo kake, etawa nini? Kabugi yai before. Kawe etawa nini? Kabito. Ende etawa cho kĩndũ kĩna cho mbola lake nacho. Kĩ ka politics. Kioza kimemwozea. Tuataikia mavuku. Kabuku kaka ka Kĩsũngũ, ka shikita mũno yu tasoma tu 2014, 2015. Ketawa Betrayal in the City. Betrayal in the City. Yeah. Wake na wale ni wathi ũsu. I know you remember now. So, no akwata nĩ syĩndũ isu keta at least andũ mekwasya ĩ. Now you can relate, no relate na kĩla kwenda kuna kĩĩ kya nini kya tũvuku twaku. No ndio kwenda kwa syĩndũ syaku. Ĩna relate. Na mwalimũ wa Kĩsũngũ nĩwonaa ve kĩndũ ũtanesa ĩka. Etawa Madam Mwanzia nĩ Welwele. Aĩ mwalimũ wakwa na nasomethie syana syake Kĩsũngũ. Yeah. Including. Tiyo. Syũkĩte vaa. Nĩ ngũsĩ, nĩ na ngũsĩ. Syana sya kĩsũngũ syĩ vaa, by the way, metawa Kendrick Brands. Student w'onthe wa Kaluva 2014. Nĩwĩsĩ kana naĩ sawa set books. Now, how, okay, to change ĩndĩ yu. Yeah. Wa change nthĩnĩ wa gospel woka ĩndĩ Mũlĩonĩ? Yu noka, yu nokie Ilovi. Yu numa Mombasa. Mombasa narekodie, by the way, naandĩkiwe MK2 ta backup singer. Akina Chikuze, akina Chikuze? Yeah, MK2. I was a backup singer. Chikuze is my friend. Kwani sikwina hii? Na mimi Kiswahili kiu. No. Nĩ Chikuze wathi wake wĩtawa ĩ? Nĩ wĩtawa ata ĩndĩ? Unajua me I'm a researcher. You know? Chikuze nĩte mbathi mbingĩ. Nĩte mbathi mbingĩ piũ. Kũu nekaa kwĩw'a nĩ studio. Ndoka na wathi waku wandĩkĩte, ngũkwate ata. Pe kĩla kĩtwa backup singer. Kĩla Mboi Masaa ũnakũnaa marehemu. Kĩla Mboi wa Masaa ũnakũnaa. Yeah, backup singer. Unafuata sauti chenye anaimba, unamfuata nyuma. Wĩlikala wĩ nthĩnĩ. Yu numa MK2, nũnokie neetiwa nĩ kana 2018. Kana ũnyeva naku, ndieka. Naku asema mũno, neka form 4. Nĩna neetiwa 20 2014. Neetiwa mavalũa ma university 2015. Nenũka mũsyĩ nĩtwa university. Newa mbesa syakosekana. Ka mavalũa na atatwanga. Wĩna B? Ya, netetwe Moi University, nĩnĩte ũsomea mass media and communication. Ĩkala ngũĩ vara. Mbona nĩlea kelĩ kũtavya kyu? Nasyoka ĩngĩ Mombasa. Nasyoka Mombasa, naĩ kũasũ. Nĩ nasyũkasya kaseti. Nĩw'a Maima nũmbisye, ena kasho vandũ ngĩngũa kaseti, isu syĩ mpya. Tĩitĩthambĩthya. Tũikwatya ũthyũũkya. Wĩthĩa kũu wewe wa piracy. Chini. Tisa vana piracy kwa nenge ya vile. Iwe ya ini kuna ũyũ ũsu wa woka na Na kaletu, ana thika za tuili utu. Ya, kaletu kaisyoka baadaye, kala kuingia memory. Wĩthĩa vana ni wiki. Ina gwa kaseti, ugwite kaseti vana sya moko, sya wathi, na sya movie ukwete va. Oh. Vano. Ya. Naandĩkĩtwe nĩ ango wakwa wetawa Sala wa Chato kana Mũsyoka Katong'oi. Na ango wakwa. Na nĩwĩtiwe nĩ inyake kũu sũsũ wakwa, nũwĩtiwe yo. Pole, pole, pole. Etawa Telesia Katong'oi. Na ĩngĩ no kwenda kwa Mũsyĩ no vayo? Mũsyĩ no vu. Mũsyĩ Kitui nĩ syĩthĩa andũ ma Mombasa monthe nĩ ma Kitui. Mũkamba nĩ Mombasa wonthe. Nenda makethe ngĩambĩa za. Mũndũ ũtũkethya tekumwa. Ngamũkũlya, Mũtonge TV, no wĩkwatĩthya Mũtonge TV tekumwa, tĩthaa tekumwa. Sa, tũsũwĩlwa, ngamũkũlya andũ ai. Mendie ata. So, kũkuvĩ, kama ingĩ nĩ ma Kitui. Nũndũ natesaa kaseti mũno sya wathi wa Kĩkamba. Right. Ĩnuma vu no kana avingũa kavanda ipinzeti. Vala netha nũnethukĩsye ma interview makwa ma before, nese na Wilberforce mũno kuma before, Wilberforce Mũsyoka. Ngĩta tũ CD vu nakethe kuma kambuni ya Mega. Pa? Mombasa? Mombasa, ĩĩ. Wĩsĩ nanyi, nũndũ kweli, ketha ngũtavya kweli. Aini onthe mokamba na wethi na ndũtangaza kĩndĩ no kweli. Ketha mwini wonthe wa Ũkamba yu ndaaona yu. Metho makwa nyie mwene mataamwona. Wilberforce Mũsyoka ndiamwona. Simjui, simjui. Namwonie mũthũkũmi. Mimi ndiamwona, ndamwona kana ina monthe ma ina. Inatesa CD Mega. Nza. Kũu nĩnamwĩsĩ. Na ningĩ esa kũfaulu. We mwene akũnaa wĩa mwaũ ĩvinda yu? Nĩsĩ ima me kambuninĩ nzĩnĩ nakwa naĩ nza. Natesaa kaseti. Wete mũnyanya ũvyũ? Ndaĩ mũnyanya wĩ search, ningĩ namwĩsĩ o ta customer kana. Nũndũ ũyu mwisho amwĩte ndatĩtwa. Mwainĩte? Ĩta vu nza, ndainĩte. Na ũkakina nĩ mwene ũvu. Wanenie na Mwĩai we. Nsa. We, aina ĩndĩ yu we ĩndĩ. Yu wathi wake ũkuma. Wethĩa yu nĩ avuma. Kwanza kaseti yake, kwanza nĩyo yangumĩlya. Ya Wilberforce Mũsyoka. Yeah. Yavuma wethĩa yu andũ ma Mega, ma EPZ menda kwĩw'a kaseti ĩsu. Ya mũndũ ũsu maneenake vu. Ĩĩ. Yeah. Wow. Kau nĩ kaseo mũno. Kau wĩna history nene mũno vyũ ya Mombasa. Yeah. Kana pwani, ĩĩ, coast. Pwani, pwani. Tũlike Mũlĩonĩ. No ke Ilovi. Nĩũkũlya, woka Ilovi ndwaĩsũanĩa ũkaina ta Willy Paul. Ino. Na Bahati. Ningĩ wathi wakwa wa mbee ya YouTube channel yakwa wĩtwa Siko Salama. Siko Salama jamani. Ya Kiswahili. Ata. Ĩla nainie Kiswahili. Ah, uko nervous. Ah, hapana. Mbona wewe kwani? Ni Mũlĩo kwani? Ya. Wĩna, yu nainie Kiswahili, nye naikio rap. Uko sawa kwa nini? Nũndũ wa maisha. Nye maisha ma, mbathi syakwa syonthe nina o maisha tu. Nũndũ nĩendaa kwina real situation. Nĩkaĩve ndina ĩvinda yũmũ ngĩ. Nenge verse, nenge verse. Ngĩtunga, no ngũkwinĩa verse. Nipe verse, please. No ngũkwinĩa verse. Tupe verse, kwani unaogopa nani? Ndambe unaogopa nani jamani nawe, babu? Mi si mwoga kaka, mi si mwoga kaka. Yu nĩna wathi wa Siko Salama. Na rekodi wathi natwa Nekiwa kwa CD natwawa Mũthurwa. Lazima ngũlya wĩtawa ata namele. Mambĩa wache ujinga. Imba wimbo ya Kikamba. Itw'e noosanie nome mandwaa vaa ya stage mpya vandũ va kũnoa ngitavu. Nakomana na Nguthũi. Yeah. Wĩsĩ na Nguthũi? Yeah. Nguthũi nĩwĩsĩ nake, ũla mũna wa Rosemary, Big Mama? Nguthũi ndane manager wakwa na teaniwe namũmbĩa kadeni kangĩ ndamwĩva, no ngũmwĩva ko lakini. Nguthũi! Nguthũi! Nĩngũmwĩva, tũuma vaa. Avana, ngamũtavya. Nguthũi, nĩwe mbesa sya kĩvũtĩ nĩwe ũkũmbĩte. Anyway, I'm not, by the way, Nguthũi nake mpaka wathi ũnumbise latest. Ndiye alinipatanisha na producer Osea, hivi. Osea ũla witũ? Osea ũnomo. Mbona nũthaũkana ngoo yakwa? Hey, Osea is my brother. Sure. My brother in music. Can I tell you something? Can I tell you something? A very good producer. Ndiaona mũndũ composed ta Osea. Ndiaona mũndũ ũtonyekala nthĩ akatunga. Na akaũtunga kĩndũ kĩseo. Kĩndũ kĩmwe akaamua kana kwa wewe ndo ũkavume mbewe. Ngwenda kũtavya kĩndũ kĩmwe kya Osea. Wĩthi kwa Osea, ndũkaye mashambiki maku nendro record kĩno. Nũndũ avika vu akwĩa, "Ai, kĩndũ kyu, ĩsua nĩkyũvuma." No tũkĩkũno. Ũkwĩw'a Osea? Mbona wathi nĩ vuvu? Ona ũmũnthĩ nĩ make sure nĩnathokoa wathi wa Osea, ndimina. Aki ndio thokoa wathi wa Osea. Nakomana na Osea, yes, through Nguthũi. Ityo mbandi ningĩ. Yu kũkokomana naku Adrian. Nyie nĩnakwatanisye mwana wĩtawa Kennedy Kioko. Ambapo takomanie o tene Pipeline. Ĩvinda ĩla tekalaa Pipeline, eh? Yeah. Ongenywa vu makombe makwa na mekeni kĩvũtĩnĩ, mwana ũsu endeesw'e mbathi syakwa. Mwana ũsu endeesw'a takomania Captains. Ni customer Captains sana, but sikupatangi, nĩw'aa wĩ ovu na wapotea. Konde mũlio. Yu takomana na Ũtutu wa Chuma. Ũtutu wa Chuma nona atoorganize atũmĩa Ken namba yaku, atũma mũtongoi. Twethĩana kũu. Twakomana. Yu wikinĩ ũsu tĩkũkomana yu. Ve kĩndũ kĩneethĩiwe. Njo kĩneethĩiwe. Na ti ũvũngũ. Ĩnokie nĩ wĩanĩ vala nthũkũmaa. Nĩ interact na ma customer maingĩ, a seller mengele, everybody. Nĩ kwa nĩ kũthũkũmaa weva naku? Ola nthũkũmaa o, nĩ the supermarket. Ndiweta nĩ va, lakini nĩ the supermarket yenye iko strategic. Watu wote, ona the RIP Kasioki was a friend of mine. Yeah. Hapo. Yeah, alikuwa anapitia hapo. Hata naweza kupeleka mahali range yake ilikuwa, range ya mahali ilikuwa inasimama. Wewe range na kina. Ina na kina waju. Ina range. Ina Ford. Yeah, in Ford. I mean, ila double cabin. Double cabin. Yeah. No, no, no. Pia alikuwa rafiki yangu. Sana. So Kasioki, kimwaneza kĩndũ kya mbee Kasioki, ndũna naye. Ndũna naye kabisa. Na nĩ tũnethĩ na kĩndũ light mbingĩ mũno vikumeyo kwĩkata. So yu inakilye nĩvu, it was on a Tuesday. Nakomanie na pastor wĩtawa Jeremiah Kioko. Na ĩla ũnookie, nye nwĩsĩ nĩmwĩsĩ, nye nakwona TV-nĩ once. Nĩthaa na memory kali mũno. Namũsembea, namũkethya, namwĩa, "Pastor," namũkethya kw'oko, nũnaleaa, nendaa nĩmũgote. Nalasimile nenda tĩkethanie. Nati nekethanisye teyanga ngewa mbee. "Ai, na mbona nyota yako naona iko mahali?" Namwĩa, "Ai, wajua mi nakuonanga kwa TV, sijai kuona live." Ambĩa, "Wacha nikuambie kijana, nyota yako iko juu. Na mimi sikujui." Namwĩa, "Mi ni mwimbaji," namwelesya kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩw'o nambĩie, ve vandũ ũkwamba kũthi na uma vu, nũkwangwĩte kwa kanisa wakwa. Kũu wĩthĩe wĩsĩ kana next Friday, kana any Friday coming Friday, nĩngwĩtha ngĩ perform kwa Jeremiah Kioko kanisani. Baba naomba. Ũkũna mũngĩ nake na Ira Mix Mwendwa. Ira Mix Mwendwa, ya. Mũlio. Mũlio. Walika vu wĩ chavu. Na Jeremiah nĩwelwele. Yeah? Nĩwelwele. Jeremiah Kioko? Nĩwelwele, ya. Mwana ũsu wothe ũna kwake, by the way, naisye mũthenya mũnyi, nĩnaandĩkie Facebook, na naandĩka mũthenya mũngathi kwake. Yeah. Kanisani live, iye, kanisa mũlio, kwani, ii, ũkwenda isekela madolo, ũkwenda wa Ngai. Maandĩko measya atĩ, ĩvukunĩ ya, kana kĩmbo voice. Wewe Biblia yo hapa ĩthĩ. Nĩmyonie, nĩmyonie. Soma maandĩko, ya. Kũu, ona ndũkone tĩ andũ ma ndanzi, ndũkone ta tũtatambwĩte Ngai. Na nyie nĩnatelemile, ona mpaka ũmũnthĩ. Nĩntelemete, ona wasya simũ yakwa nĩmũkũnĩe. Nũndũ nĩnatelemile, ethĩa naseng'a mũndũ ũsu. Pe mjamaa wĩtawa ĩ? Wĩtawa vaa, wĩtawa. Ũla nĩngie yu ambe kamwana, ayo Kĩvũtĩ neke na talent ĩyo athĩnya mũno vyũ. Yeah. Kĩvũtĩ nĩw'e kwetwa thĩnya mũno nĩ talent yaku na kwa ninyo yu amũlio. Ona Stella Mengele anĩisye nũkwenda kũ support upcoming. Ana reply yambĩa ndwĩ upcoming. You know this guy, Ken? Yeah, that is Kennedy Kioko. My brother in music. Wow. Nĩwinaa kana ĩkata? Ũsu nĩ supporter. Na namwĩa tũke sua ambĩa mwa nĩ mũkata nĩndiũka, lakini ũla wamina ũvika vu mũtongoi wa mbicha. Etwa nĩmwĩtaa mshenzi mpumbavu. Yeah, ũsu nĩ supporter wakwa wa nguvu. Thĩna mĩtambonĩ, of course, nĩ kĩndũ kya mbee nĩ ĩndĩ wathi waku nũsumĩte mũno vyũ. Yeah. Na kĩndũ kya mbee kĩvotĩnĩ, kusema ukweli, wathi waku no ũtetete we mwene. Na nĩenda manya kana ĩndĩ ĩkana wathi. Mavuku nĩwĩie kando, nũndũ kĩsomo kĩtiaa nzĩa, tiw'o? Nĩwĩtha wĩie mavuku kando, mavuku makwa, nũsũanĩaa kwĩsa kwĩthĩa ĩ. Nenda kũtavya kana mavuku ndyaia kando nũndũ nĩnĩsyasya katika aini ala nĩsupportĩte na mbathi syoo ala nĩ correctĩte. Nasyĩthukĩĩsya nonaa ũtungi wakwa bado wĩ alive. Kĩndũ kya mbee nenda ũthi ũsearch mwana wĩtawa Amazonia. Amazonia Boys Band. Ũsu Kĩvũtĩnĩ enzini. Okay. Ona bado nũnainie wathi wa Kĩvũtĩnĩ, ve mwana ũnainie wathi angumĩte na we amũsũngĩa, nye ndinamũsũngĩa. Akumĩte? Yu mwaka na mbeu ya mwingĩ we? Itiwe walikilile family yakwa, no ũndũ wonaa mwĩkatekala plot ĩmwe, nũendaa. Anyway. Kwina, ĩĩ. Yu, anumĩte mwana ũsu nũnamũsũngĩie, Amazonia. Yeah. No neethĩie Anita wa Kisasi Sisters Studio. Kamwĩlĩtu, yeah. Ĩĩ, no natetheeisye no one the other. Ndikwasya namũtetheeisye wathi w'onthe. Ĩĩ. One or the other. Nganda kambĩa kũweta mawee, kũnĩsĩ nake, thĩnĩ thĩnĩ ake ũkethĩa thake ndakomaa. By the way, kangũtavye kĩndũ kĩmwe. Kangũtavye kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ ũtesĩ kuhusu kelĩtu ku. Very simple. Ona earphone nĩ nayo wa mũvuko yako kandũĩe. Ko kambũĩe. Nĩ kayũndũ. Kayũndũ kelĩtu ku nĩ very simple. Ona saa ingĩ nĩsaa ona post. Ngĩkakũnĩa simu, nĩthaa ngĩkũlya nĩko ka post ĩkweli. Nĩ kelĩtu very innocent. Keketha ake nĩweesĩ. Na ĩthaa ĩkalĩu wĩa. Aya, nake ĩthake nake. Ĩthake nĩ rafiki. Nye band yakwa nĩendesye oya Kĩvũtĩnĩ. Nĩmakũnaa vu kĩla weekend. But wathũkũma band. Umefanya kazi kwa, wathũkũma band? Ĩĩ, nathũkũmie, ĩĩ, nĩthũkũmĩte mbandinĩ o kadhaa. Where is your strength? Wĩna band kana ũkũnaa kyaũ kana wĩkaa ata? Band. Nye kyakwa mũno mũno nĩ ũtungi na ũwini. Wĩ mwini? Mũseo nesa vyũ. Ĩĩ, vocalist. Nethaa o noele, nye naĩ nĩwĩsĩ, o naku no wĩsĩ naĩ mũthũkũmi kwa mũkwa. Kyandani. Ĩĩ, kyandani, lakini nye kyandani nĩtavĩtũka nĩ ũndũ wa one two. Kavĩtũkana we, nĩ sawa, mavĩtũka kũthi. Ĩĩ, ũndũ wa one two. Eke ndoe kwasya, eke kwasya mavĩtũkanie, maminie. Ĩĩ. Yaani, ĩko vile wasoa lani o kĩndũ. Ĩĩ, wa process, ngambĩa kwasya ivindi sya yavĩtũkanie yu, nĩtha nanangie kĩla kĩndũ kyonthe vaa, nĩtha naiwe ndũkawe. Yeah. Ĩĩ, nathũkũma maũndũ maingĩ, na nakũna syĩndũ mbingĩ, kũkuvĩ. Eke kũu athũkũmie kwake we. Ĩĩ, nathũkũmie. Make we, make. Make lo vuwe kũkuvĩ Ngai no ĩkaa syama. Ai, no, sawa, eka nĩ mwake, nũndũ nĩ mwake. Nĩwambĩa nĩ mwake. Ĩĩ, na mwaka nũndũ nĩwambĩa. Wĩsĩ kwambata? Pyũ. Kuno wine? Nĩ vocalist. Mbona ũtũkomanĩte o mbandinĩ? Ũtũkomanĩte. Twina wathi wĩva? Tũmantha wathi mwe twine. Ĩtumbete na wĩambata. Nenge wathi wathi mangu. Ĩndĩ Anita. Okay. No tĩsina. Aye twine. Aye twina. Ĩndĩ Anita nĩ ũkũlya ũndũ wa sikũkũ wekie. Aina mavango. Ngoyũka kana nĩ mami waleile. Ĩndĩ Anita nĩ ũkũlya ũndũ wa sikũkũ wekie. Kana nĩ. Aya. Yu mbandi nthũkũmĩte. Kũkũ wĩ vocalist mũseo mũno vyũ. Ĩ vocalist, eh. How about guitar? No kyeneke sababu nethĩa wathi wa kũna ngita, wĩna expense mbingĩ mũno. Wĩna expense mbingĩ, kitambo ũkathi wathinĩ, ũkue mamililo manini. Ino nathamie, nasieka nĩmanze wathi na mbiti sya nyau ta Kĩkale. Yeah. Ino nalikile wathi wa design ya Kĩkale, Maisha Kilio. Can I ask you something? Yeah. Nĩenda manya kana mũndũ Kĩvũtĩnĩ. You know, kĩla mũndũ wonthe nĩũkaa na ĩkinya yake. Na ĩkinya yũka ya mbee wĩw'aa mũndũ ailea vyũ. Kana nĩko nĩlikanaa yũka na ĩkinya yake. Ya one man guitar. Watu wanakataa kana niko sio. Andũ moka malea wethĩa measya hapana, atheka mbai. Mũndũ eja atheka mbai kũnaona keyboard ĩ. Ũkũnaa one man guitar ĩ. One man guitar ya mũndũ mũkũũ ĩ, nĩ andũ makwie, makũnaa one man guitar ũkĩtaa ũkw'a ĩ. Kana nĩko atũlea, na akũna syĩndũ syake o nesa nesa. Na nini oyu kana nĩko. I think, paisho yitwa. Ũkethĩa vai kana nĩko. Kana nĩko. Now, voka mwana ũngĩ wĩtawa mũndũ ĩ. Yeah, Maxwell Mwalimu nake walika bado. Akũna kinya yĩtwa Oagala. Wapana te yaku nĩ ya Ngwetie. Mama, mama, Ngwetie wakũnĩte mũsee ũngĩ we. Nĩ mwĩsĩ mũsee. You know? So, yeah. Yani, kĩndũ kĩ, wĩredi na kũka nakyo, wanzi ũkũnĩte kinya ya, ni kama Kĩkale hivi. Kĩkalĩ kĩna Ũkamba nthĩnĩ. Ũsu nĩ wĩa wa ũsea. Ũvulanĩte keyboard. Kũu ũtũmĩte keyboard, eh? Nĩndũmĩte keyboard na guitar. Vena va Na kũvoya. Wĩ ready kwĩthĩa wĩ consistent nakyo? Nĩ ready kwĩthĩa nĩ consistent nũndũ ve wathi nelo record. But nende ingwe nĩvangĩte kũyu record. Nĩw'o Sisu Hotel. Ĩĩ. Manokie. Mambĩa, "We want to record your song. Hiyo ya Maisha Kilio for free." Kwani nĩsĩ kana Sisu nĩ kyaũ? Sisu nĩ kyaũ? Because Sisu ti ka hotel. The best, the best hotel. The best. Yeah, I was in Kenya. I was there. Hata anyway, umepigwa simu. Tikaendelee na maana ready zamana twende. Yeah. So Sisu wamenichukua. Wanataka they will shoot the video for free. Then after that, I will record, kuna wimbo natoa. Hiyo design tu ya Kikale. Stony Earth ya Mulandi Mulinge. Nimeona amecomment hapo. Is watching live. Kuna ngoma yake tunatoa na nuna atunengie venue ya record ya video free. Na atwinenge venue ya kũnĩa wathi kĩla weekend. Kũu no inye ndanesa kwĩvanga na mbandi nini na mio. Nuna atũnengie wathi vuti kũnĩa kĩwanza mana. Kũu lo kwĩthĩa ena mbandi yake. Nĩva, Ũkamba, va. Wathi va Lũkenya. Ĩĩ, ũla wĩ na mbandi na wĩ ready kũthũkũma na Kĩvũtĩnĩ. Namba ya simũ ĩngũnengane nguma vaa, ngũnĩe simũ, tũkomanĩe vu, tũkũne wathi kĩla weekend. Okay. That is free. Asante sana Kĩvũtĩnĩ. Ata mũndũ ĩ, Sam Kalu, live kabisa. Sam Kalu nũmĩsĩ? Tamambola. Ango kilowatts. Amwendete mũno vyũ nĩ waku wenyu. Yeah. Ũla ũkevata mũno ii. Boni Mwesh. Namjua. Boni Mwesh nĩ tama kabisa inde nĩ bro wangu. Msalimie sana ta mũndũ Mary Mumo. Ũsu sister wakwa, no ngwĩsoma kesha, no ngũmakethya bado, tinesomina show. Tabi wa ndani, ende na, ende botu. Ena wathi wa ende mũyũra, asante sana ngwĩtha ndethoke ende masaa masongete kabisa ende tena migia. Kana nĩ kũminia nthĩ na mĩtambonĩ. Mũndũ wa Samson Kalu ende, ndethĩse kamane ketwa Lemo kuna one man guitar. Ketwa? Lemo. One man guitar. Kamene kaini mũno vyũ. Hao kajamaa kanatoshana hivi. Yeah. Kakule kaekese Kĩvũtĩnĩ. Ve vinanena kyathĩ nĩ Huyu ni kijana wangu nimeleta nini? Nimeleta kwa industry. Nĩkakwĩsĩ mũno. Ĩla vinanena kyathĩ nakwĩta ata MC. Ĩĩ. Nĩko kathaũkie ngita mpaka Kioko. Eh? Yeah, one man guitar, hatari sana. Akasungithie. Kasungithisye. Kamwana ule ya mane kalumba. Kalabu juzi ona vala, no sawa, no kusuisie. Ken take ya hivyo, by the way. Good. Alikuwa hapo hapo. So, kalikuwa kafupi. Sam Kalu. Ndio yeye mwana ku, etha angalia kwa sisi, pepa ndo kweta kuna shughuli cia maũndũ ma electricity, ũndũ ũsomete. Yeah. Kuna maũndũ ma stima. Yeah. So, ngalĩko ĩsu yaku, ĩkweta kuna shughuli cia mũthemba. So, Kĩvũtĩnĩ, ndimi na mĩtambonĩ ĩndĩ. Yeah. No sio manya ĩndĩ, ĩũlũ waku, mũno mũno, kũmanya ĩũlũ wa wathi waku. In direction ya wathi ũvangĩte ata, ĩũlũ wa wathi wa Ũkamba? Yu, ndyakuelesya nonie wathi wa Ũkamba wĩna wito, wethĩa wĩ wingĩ. Ĩĩ, yu wethĩa yu wĩvanga ndanzi ta Masaku, wĩkua mio, ũtonya ũkokevwa mbesa syonthe ũkaspend. Nyinge nakwa naĩ mbandini. Mwini akwĩvwa na lile ũkwata kĩndũ ati athũkũme aita perform mpaka Kioko. Ine nokie na, naethĩa, eka nũke na ĩkina ya Kĩkale. Inakula yĩngĩ bado before Kĩkale. Ũndũ nũzoete kwina bongo music. Yeah. Walile ũsovie kwina Kĩkamba, ũkethĩa wina bongo music Kĩkamba, akavĩrwe mevo, akina Born Circuit. No ma challenge. Wĩa wa ndũkekite kaũtasinda. Mbiezi hapana. Mbiezi kaviru. Sure. Ai, hapana. Eka nũke na ĩkina yakwa kĩvyangu. Nũĩsĩ we nũokie na yake na yakwata mizizi. Kwani Mbiezi kaviru ngomera? Ai, mwana ũsu. Wasisya ũtungi wake, wini wake, nũndũ nendaa. Kũu ndi nĩko kũvĩ, ndũlikavu. Nye, ekaine. No, tondũ i Maxwell, lakini, ũkesa, ũkesa na Maxwell mwalimu. Ũkesa ũlika vandũ, ũkethĩa wĩna position to, Ngai akũnenga wathi mũseo wa bongo music, lakini wa Kĩkamba. No wine. Ndiyo lazima wine just to beat. Ve ũmwe natungĩte nenda aina na Stella Mengele. Wa Kĩkamba wĩthĩanĩte ĩla design ya Willy Paul na huyu mama alikuwa Gloria Muliro. Nataka kujitia kitanzi. Yeah. Lakini wethĩa yu, ũndũ, nĩwĩsĩ Stella Mengele mũnyanyawa, lakini wethĩa ũndũ no mwambĩa, nĩngwenda umya collab nake, nethĩa, ĩka namba ũtulia. Ina akala ya Salim Mwikali. Kau kaina nesa vyũ. Salim Mwikali. Mzee Muliozu. Inako. Na mwathima. Tũyũ connect nyingĩ. Good. Now, tũsonge na mbee. So, Kĩvũtĩnĩ nĩ winie na nini? Twenda manya, what next? Video nĩsyũkĩte, twenda manya Kĩvũtĩnĩ video syaku syĩ ata? Ndyakueleza video, video nĩsyũkĩte. Video namwelezea ĩmwe tĩshutia Sisu, ya kelĩ tĩshutia Stone Earth Lukenya kwa Mulinge, Mulandi Mulinge. Yeah. Nĩvo tũshutia. Aya. Na kwa oyu, Twendete ĩvinda ya election. Ĩĩ. Na oyu wave ĩla ĩvo nĩ ya ma Gen Z. Vathi nĩ wia ĩ. So nĩkĩle masavu nethĩa kĩla mũndũ wothe kana mwini wothe yĩmokĩte wĩndwa akili wĩthĩta. Ĩĩ, nĩ siasa. Mũtinie na yu. Nenda yu tũkomane ngĩtĩ challenge ane nyie naku. Nwanzindie ũla naĩ na Kalelo. But ndwĩ nzinda ũinie na Musya. Bwana, ndũkawete chama, ti sawa, ndũkawete chama. Ĩĩ, ndiweta chama. Etwa Musya Tito kana Jonathan Musya Titus. Nĩ Gen Z na nĩwe ũkwosa kĩvĩla kya Kyũlũnĩ. We ũngama na ũla ũkwenda. Nĩ mũtonyana na Ngovi. Tũũtonyana. Kyũlũnĩ, ũu nĩ zigeta. Mwana wa kamani. Nĩtũũtonyana nũndũ kĩndũ kya mbee mwana ũsu. Etwa ata? Etwa Jonathan Musya Tito. Eka ngule makũlyo make. Nĩngũmũsupport we. Kama nami ũsupportia, nũsupportia band sya Kamba, sya Kamba. Nũsupportia 100 kwa 100. Nũsupportia sports. Nũsupportia sports 100 kwa 100. Yu nenda yu, kwa ũndũ. Kambia kwa band. Yũkũlye Kĩtũngũũ. Kĩsasi. Kĩsasi. Tinosie kĩthembe vu. Nĩ award isu Kĩsasi? Ti award isu, lakini tinoiwe kĩthembe vu kya band yakwa, kĩnoiwe vu. Okay. Ya Kĩvũtĩnĩ, ĩla ĩkũkũnĩa Kĩvũtĩnĩ town kwa Kĩmongo, kĩla Sunday. Kĩthembe kĩnoiwe vu kwa Kĩtũngũũ. Ũsu nĩ living evidence, kĩnoiwe nĩ Musya. Etwa Musya. Etwa Musya. Na ene kĩthembe kya UMCA Kyũlũnĩ. Good. Ete kwosa. Kĩngĩ, kya ũgavana, Kitui, we support, ũla support nyie nĩ support kĩo. Ĩsu tũkwosa. Wathi nũkuma bado. Ena Wiper. Ti lazima akethĩa na Wiper. Etha na Wiper. Nũndũ ti ũtavya ĩ. Ti we, sawa. Ena Wiper. Lakini bado. Okay, as supporters maku anyway. Ĩĩ. Kũu kĩo, nũkwosa ũgavana. Na mbathi syo matungĩte, nũkwosa. Mbathi syĩvo ndunge. No ũndũ tetele yu process, nĩ ve process. Nĩkw'o ĩĩ nĩ Mũlio. Ĩĩ nĩ mũlio. Kũu ve process. Kũu ngavana Kitui, tĩ support kĩo. Nũndũ wa nũnongamia na ma Gen Z mũno. Ĩĩ. UMCA tĩ support. Kũu UMP tĩnamba ũmanya nĩ kĩtute ĩ kana tĩsyoka kwa. Sawa, tũmanya. Yeah. No, tũisonga na mbee, mũndũ Kĩvũtĩnĩ. Yeah. Kĩndũ kya mbee nĩ ngenda ũmanya kana wathi waku ĩndĩ, ũũ ndũkona kũ support. Elo kwambĩĩla va? Wĩna kyaũ ũte nakyo yu, kĩmbandi? Yu nye kĩmbandi. Asa masevete mũno vyũ, by the way, yeah, ndatĩka 5. Yeah. Nye oyu kĩla ndonya kwasya, ve mwana ũnanengie challenge mũno wĩtawa Daniel Kaloki, nĩ wa Survey of Kenya. Ehe. Ũnanengie challenge kya Nĩkaa nĩte boss yaku ndakesa kwasya kwĩ kũthũku. Yeah. Nũnanengie challenge kya vai maisha ndaite. Oyu kĩla nele kwĩka nĩ kũsyoka sukulu. Ĩĩ. Nenge long shot na nika mzanga. Grade syakwa nĩsyĩtĩkĩlĩte ũsyoka sukulu. Kũu ũkethĩa ve mũndũ ũkwenda ũni support ki sukulu kũsoma. Wenda ũsyoka sukulu ĩngĩ? Yeah, I'm ready. Ũkethĩa ũkwenda ũni support nĩsyoke sukulu, either driving, either any course. Okay, wenda wasoma, wewe wenda wasoma kyaũ? Journalism kana kyaũ? Journalism, that was my dream. But wewe unatangaza mũthenya ũva? Na ũkethĩa wĩ mũlio. Good. Kũu ũkethĩa ve mũndũ ũkwenda ũni support nĩsyoke sukulu. Me, I'm ready. Unapita wena B. Yeah. B ili ni nyumba kabisa. Yeah. Good. Kisa kiburi no soma. Kana wena awano. Yeah, ini kĩla dream yakwa ini kũsyoka sukulu. Ũkethĩa ũkwenda ũmbĩta show yaku ya wĩna kyathĩ nini, I'm ready. Anything. Nĩ kyaũ wĩnakyo? Wĩna mĩio? Mĩio ĩvo, lakini ndingĩ no rea ini syokie ya kĩkale. Ĩana. Ya kĩkale, ya. Kũnĩ venda keyboard, nĩ venda kyaũ. Kwa kũmĩio ende na kwa kũmĩwe. Ukitaka kusupport Kĩvũtĩnĩ, namba ya simu. Namba ya simu nĩ 0719 76 49 66. 07 19 76 Yeah. 49 66. Uwe Kĩvũtĩnĩ? Ũsu nĩ Kĩvũtĩnĩ. Okay. Yeah. Ndĩna Facebook wĩtawa ata? Kĩvũtĩnĩ Stars. Yeah, YouTube? Kĩvũtĩnĩ Stars. TikTok? Kĩvũtĩnĩ Stars. X? Avieta mwene. Ndongela Avieta ni sawa. Huyu wĩtawa Avieta we? Ĩsyĩtwa ĩsu nĩ yakwa kuma tene. No ndege? Ndege ya mũthanga kuona Avieta ni wapi na wapi. Okay. Kwa hivyo niwe Avieta kwa hivyo? Eh, nyie Avieta, ĩsyĩtwa ĩsu yaĩ yakwa na ũndũ wa mashambiki. Ĩĩ. Mamũvandĩkĩsya. Mbona akwa nĩtawa Mũlio na Mũlio yosie kũu kuonera bado yakwa. Ang'ore kĩla kĩndũ kyonthe, mwene kĩndũ kyonthe nĩ kyake. Ĩĩ nĩ Mũlio. Kusema kweli, vai mũndũ osa Mũlio. Ai, vai. So, Kĩvũtĩnĩ, nĩngũshukuru mũno kĩndũ kya mbee kwĩthĩwa nĩwokanĩra mĩtambonĩ. Yeah. Na nũndũ ĩndĩ nĩwũkie, Kasanga, please. Nũndũ nĩwũkie na timu yaku. Na nũseo ĩndĩ tũkamanya ĩndĩ. Yeah. Pe shambiki vaa waitie moseo kũnthĩ na Mũtongoi TV. Nĩ sure kana ĩndĩ in any time. Twĩtha ndĩkũna show yakwa ũkethĩa we mwene nĩ sponsor wa ĩ show. Unaelewa? Kabisa. Yes? Yeah? Yes, kumalizia, yes, I know. Now, tũiminũkĩlĩĩlye na ĩthĩe Kĩvũtĩ ndakwata wathi waku. Yeah. No sio ĩndĩ aeni maku ala mokie nthĩnĩ wa ĩndĩ kĩlungunĩ kĩĩ kitũ. Nĩwe ĩndĩ mena mũthĩnzĩo. Mandetete. Mĩthĩnzĩo ĩvo, kĩla mũndũ, nĩkwate va studio, kĩla mũndũ nĩwetwe mũthĩnzĩo. Yeah. Na umĩte kwa company ya Kentech Brands. Kasanga nipatie long shot. Yeah, he is my biggest sponsor, my former classmate, and now is my sponsor. So, Ndumia Kasanga, ndumia. So, he is my biggest sponsor. Yeah. And tutafanya makubwa juu hata hizo shooting zote tunafanya, si hata ile clip tutachukua hapa, we will still use it in music. Kwa hivyo tuna shooting imeanzia hapa Mũtongoi TV rasmi. Na kuna wengine watasponsor wengi, kina Michael, wengi. Yeah. Kukumaanisha kana wathi waku kũkuvĩ, ũketha shoot ya, wambĩa shoot wa vai. Wambĩa shoot ya vai. Yeah. Okay. Now, tũisonga na mbee, I want to invite your guest. Yeah. Manenge mũthĩnzĩo waka live on TV. Unaonaje, Kasanga? Okay, ti mantha ĩndĩ kana ti confirm nthĩnĩ wa studio itũ. Kana ĩndĩ kwena mwana ũsu. No, sio toka kana ĩndĩ nĩnetewe mũthĩnzĩo wakwa. Yeah. Lazima nĩwate vaa nthĩnĩ wa live, of course. Yeah. So, tiambĩĩsya. Etata? Kentech Brand. Kentech. Nenga mũthĩnzĩo wĩna partner waku. Yeah, nipatieni your gifts. Nikwate. Nenge gifts yenu. Tumine kĩlungu nesa kabisa na ĩndĩ launch. Kĩvũtĩ nĩ sasa. Watu waku la we launch, we wata. Watu wa Maisha Kilio. Maisha Kilio. Video shooting imeanza officially. Thank you so much. Yeah. Yala ndimu. Ndinaweza. Utatupatia. Nĩw'a mũyo mũno kĩndũ kya mbee nĩkwĩtha ĩndĩ nũtonya kwasa thĩnĩ wa mwana ũsu waku ũkwete nthĩnĩ wa kĩndungunĩ. Kana ũkwete nthĩnĩ wa ĩndĩ kĩla vandũ vonthe kwatiwa kũndĩ nĩ mũkwate. Kĩla vandũ vonthe kwa wĩna supporters maku masio. Kĩndũ ndonya kwasya, Mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Kentech nĩ classmate wakwa. Ĩĩ. Tumĩte vaasa na nũngwete kw'oko. Yeah. Na nĩwĩsĩ talent yakwa. Yeah. Nĩ support ya nũndũ aĩ no mũndũ wonie kũu mĩtaanĩ. Ĩsu nĩ nũmbĩsĩ kuma nĩ school, yeah. Kwa kĩla ndonya ũvoya nĩ no asye nũkũnengane wĩa kwa Mũtongoi TV wa adverts, Yeah. which he will do. Yeah. Kwa hivyo hiyo nĩ kũsponsor nĩ Kentech. Nĩ Kentech, yeah. Asante. Na tũsonga na mbee, nĩngwenda ũmanya ĩndĩ bado. Wĩna andũ angĩ wangĩ tũkokethya nthĩna mĩtambonĩ tũimĩndĩkĩlĩlye. Andũ ala nũkĩtokethya na Kote aingĩ na masaa mathi vyũ. Yu, 1 minute, only 1 minute. Kwa njambĩa, nĩsema mĩtũkĩ nambĩa na Naivas Kitui. I know you are watching. Naivas Kitui mkiongozwa na Mary Mumo, my sister. Respect, I love you. Joshua, brother from Lifestyle. Mpaka wa leo. Salute. Ũngamĩte nakwa mũno. Yeah. Nĩngũsa. Mũlinge, twe Mũlandi Mũlinge Stony Earth. I respect you, umekuwa supporter wangu. Ũnengete kĩwanza kya shooting. Ũnengete vandũ va kũnea mbani kĩla weekend, ngũsalute. Lukenya. Ĩĩ. Kũu, nĩngũthĩa. Kũu na kũu kũu. Ĩĩ, nĩtũkwĩthĩa tũtembelea vu na Kavita, tĩvanga ũndũ mbandi ĩkũkũna vu kĩndũ mũlio, tĩvangĩthye. Ĩĩ. Kĩkũne vu. Kĩndũ mũlio. Ĩĩ. Aya, Benjamin kuma, Benjamin Amazonia Boys Band. Ĩĩ. Wĩ Mombasa, oiye Sudan. Oyi nĩsĩ nũtwelele online. I respect you. Changamka vyũ. Michael, Michael tulikuwa na yeye jana, supporter wangu. I respect you. Asante sana. Mary wako, Mary Mumo no kethia ĩngĩ na kĩveti kyao Caroline Nduku Mũtĩsya mwĩ vu Kitui. Ĩĩ. Na mũkethia Sala wa Chatũ, I'm really sorry, I'm really nĩneenu kwa kĩo kĩĩ nũndũ nĩwaisye inya aku nĩsĩ ũnevata nake, ane susu wakwa. So, tuko pamoja, I respect you. Naivas Mavoko. Nimewasalimia nyote kwa jumla. Siwezi maliza. Joseph Njoroge, my manager, asante sana, umenipea ruhusa. Na by the way, nimekuwa na changamoto mingi tangu nifike hapa. Manager, watoto wametoka show, wamejaa kwa shop, so kukuja hapa ilikuwa ngumu. Mi hata nimetoka tu kimungu mungu tu. Karibu sana Kivutini. So, Joseph Njoroge, nene, asante. Wale wote wamenisupport mpaka nimefika hapa. Kwa jumla sasa. Mashabiki onthe ma Kĩĩ nĩ Kĩvutini. Ma Kĩvutini Stars, mũtongoesye Muma na Mai. Nĩnamũshukuru. Kwondũ wa kũmbicha vaa na bado. No tũsyoke ĩngĩ. Asante sana. Yeah. Nĩwĩka nesa kĩndũ kya mbee kwona aeni maku. Yeah. Nĩnamona monthe na nashukuru mũno kĩndũ kya mbee nũndete andũ. Emũtethie nakwata mũthĩnzĩo. Yeah. Na nashukuru mũno vyũ. Kwa hivyo ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtambonĩ, ũyũ wa mũndũ mwene mũlio nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV. Twĩ nake mũndũ wĩ Kĩvutini Stars nthĩnĩ wa mĩtambonĩ, nĩwĩka nesa na ĩndĩ kumĩlĩla oyu. Nĩkũkwata ĩndĩ ilungu ila ingĩ syateanĩe nthĩnĩ wa mĩtambonĩ. Na ĩndĩ nĩwĩka nesa na ĩndĩ shukrani sana nũkwatĩa na kuma mwendonĩ wa saa 4 mpaka mwendonĩ wa saa 6. Nĩtwa mũndũ mwene mũlio tũkwatanie nake mũndũ wĩ Kĩvutini Stars. Ĩndĩ atwĩthĩa maũseo maingĩ mũno vyũ. Mpaka nane wa mũthĩnzĩo by the way, nĩnũka nĩ mwĩanĩe kabisa. Andũ ma Man U mwĩnũka mwĩw'ĩte, mwĩw'ĩte. Andũ ma Chelsea, of course. Kwa hivyo ĩtha weekend wa kwaĩla. Na ĩndĩ nĩvoya timu syonthe ila sithaũkaa football. Kĩla timu yaku yonthe ĩsinde, kana ĩthĩe mandate, ĩkavaa tũikũnzania ũthyũ. Ĩthi kĩla mũndũ onthe ekavaa emwĩanĩe kabisa. Wĩna na timu ĩyo? Nĩ wa Chelsea. Chelsea. Oh, yĩmũtavisye. So Chelsea nĩ mũkũna Liverpool. Nĩngũelewa. Lakini nyinyi nĩmwĩkĩte kama ngwatie Liverpool. Ndovu ipande, si ndio? Asanteni sana. So, wĩtiwa nesa nĩ wa mĩtambonĩ, nĩtwa mwene mũlio kana nĩtwa Kavita pa, nĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Endelea kwĩloela ilungu sitũ syonthe. Nthĩnĩ wa weekend yonthe, nĩthĩwa nĩ available, lakini on Monday, kuma mwendonĩ wa saa 7 mpaka mwendonĩ wa saa 10, ngeetha vaa tũkwatene nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya ĩndĩ nĩ kyathya ngwatĩlo. Oyu nĩ mũsinzĩlĩ kwa oyu, tiwa nesa. Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata, nĩ saa ya mũsinzĩlĩ, nĩ saa.